All the pain that I've run, baby, you should have walked out on me. And when I turned away from you, whenever there were hard times, how could you still be with me? And it was no mistake when I hurt you that day, and when I was somebody new. But still you forgave me like it was so easy. I should have been better to you. Baby, it breaks my heart to think of loving me is not easy to do. And I don't mean to make it hard. Sorry for all the changes I put you through. And it's hard to... Oh yeah, all right. 16 imizuzu ibethile phaa intsimbi yakhe, intsimbi ka-10 o'clock. Well, sithe chunga bekuhle ke siyokhangela undwendwe lethu kweliya icala lingaphaya, into yokuba ngaba siyamfumana now advocate kweliya icala mphulaphula eVukani Community Radio Station. Well, ingathi ke sele ekhona sikunye naye phaa kweliya icala u-advocate Zolani Madukuda. Advocate, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Molweni msasazi, ndiyabulisa, ndibulisa kuwe nabaphulaphuli. Well, enkosi kakhulu ngexesha lakho advocate. Namhlanje ke sithetha ngomcimbi endibona ibangaba ubaluleke ngeyona ndlela engummangaliso, umcimbi owile. Ngoba abantu abaninzi ufumaniseka uba ngaba hey abawuchani kakuhle lo mcimbi. So before sibe kanti siyangena kuyo yonke le nto, yintoni iwili yona? Enkosi kakhulu umsasazi, mandibulise ngeli thuba ndilifumanayo khona ukuze again ndikwazi ukunceda abantu bakwazi ukuqonda ukubaluleka kwalaa nto kuthiwa yincwadi yelifa, kuthiwa ke ngolwimi lwasemzini will. So le topic yanamhlanje ibaluleke kakhulu umsasazi ngento ethi kakhulukazi apha ebantwini bakuthi kuyathanda ukwenzeka ukuba ufumanise into yobana abantu basweleka okanye basishiya bengakhange benze izicwangciso ezifanelekileyo ukuze kwenzeke uba abo bashiyekile abantu bayazi uba ethile kufanele uba ibheke kweliphi na icala. So umcimbi wencwadi yelifa ubaluleke kakhulu. Laa nto kuthiwa yi-will yi-document ebaluleke kakhulu ekumele into okokubana abantu babe nayo before basishiye kulo mhlaba, kakhulu xa umntu enezinto ezininzi ekunokuthi zingohlulwa okanye zingaphatheki ngendlela xa ethe washiya engenalo incwadi yelifa. Ye advocate, ibaluleke ngantoni? Ngoba ndiyava uthi ibalulekile. Ibaluleke ngantoni incwadi yelifa le? Enkosi kakhulu msasazi. Incwadi yelifa msasazi ibaluleke kakhulu le document, into ethi njengoba senditshilo abantu, umzekelo uyayifumanisa into yobana ushiya abantwana, ushiya umzi, ushiya imoto, ushiya imali. Basically lo mntu ngamanye amagama une-assets anazo ekumele ke into yobana ezi assets, uba ngaba lo mntu ushiya abantwana, umzekelo ngabantwana bodwa, nezi mali zonke ezi zinto kufanele uba xa zisohlulwa zohlulwe ngendlela efanelekileyo, equally amongst aba bantwana, bahlulelwe ngokulinganayo ukwenzela uba kungabikho kukrwithakrwithana, because eyona nto ingamandla eba yingxaki kakhulu xa athe umntu wasishiya engakhange azenze ezo zicwangciso, ngamanye amagama engenayo i-will, into ethanda ukwenzeka kukuba iifemeli ziyalwa, ziphathelana amazembe ngenxa yobana wonke umntu ufuna isabelo sakhe. Kanti ukuba ngaba le document ibikhona, incwadi yelifa ibikhona, ngoku ngekusaziwa into yobana ethile iya kubani, ethile iya kubani, yonke le nto iphele ngolo hlobo, kungabikho kulwa phakathi kwefemeli xa sele engasekho lo mntu. So ibaluleke ngolo hlobo incwadi yelifa. Wow. All right. Ngubani lo unelungelo lokuba ngaba abe nayo le ncwadi yelifa, kwaye ke ingaba ineminyaka ethile? Msasazi, again umbuzo omhle kakhulu lowo. Wonke umntu kumele uba abe nayo incwadi yelifa. Wonke umntu kufuneka abe nayo i-will. I-age ayibalulekanga kakhulu, kodwa ke ngenxa yomthetho waseMzantsi Afrika othi iincwadi ezi-formal okanye ii-documents ezi-formal olwaa hlobo ziqalwa at the age of 18. So at least umntu ofuna ukwenza la document, la ncwadi yelifa, la will, kufuneka abe kanti at least unayo iminyaka eli-18. that is 18 ukuze akwazi uba abe uyasayina laa dotyumenti, enze ke ezo zicwangciso. Nalapho ke uyawuba ngumntu osele izinto enazo afuna ukubana athi xa ngenye imini uThixo emthatha ashiye ezicwangcisile ngendlela efanelekileyo. Well, ndiyabona ke, advocate, abaphulaphuli ingathi banayo imibuzo abanayo, bayadanyaza kweli cala lingapha. Ndizobanika ke ithuba kwa-0738491740 uba mphulaphula ungene, hleze ke khona nawe loo nto unomdla into yoba ngaba ube kanti uyayibuza apha ku-advocate. Uyasibamba kwa-0738491740. Ungabakhuthaza uthini, advocate, abantu uba ngaba mabazibandakanye okanye babe nayo i-will le? Ungathini kubo? Abantu ndiyabakhuthaza kakhulu, umsasazi, ndiyabakhuthaza kakhulu kakhulu. Mna mntu ke ungumntu womthetho osebenzisana nabantu, ongummeli, ndiyazazi ii-challenges esidla ngoba sihlangane nazo, ngoba amaxesha amanintsi sidibana nathi sele kufuneka silwe ii-cases zabantu oyaye ufumanise uba kukhona ukuqhathana, kukhona ukulwa, kukhona ukuthathwa ngezinto ngendlela ekho semthethweni. So loo nto ibangela into yobana abantu baphethe sekufuneka beye emagqwetheni beyolwa into yobana ilungelo lakhe khange lijongwe ngendlela efanelekileyo xa kusohlulwa izinto zikamfi. Yiyo loo nto kubalulekile into yobana wonke umntu, kakhulukazi abantu bakuthi, siyanicela khanike niwenze amatiletile obana nithi make sure into yobana umntu uthe mka kulo mhlaba abe izinto zakhe ezicwangcisile, abe enayo le document kuthiwa yi-will, enayo le ncwadi yelifa, ukwenzela into yobana sithi thina abantu sishiyekileyo singasokoli, singalwi, kungabikho kuxhwithaxhwithana, siyazi into yobana yonke into icwangcisiwe, ethile izawuya kubani, ethile ibheke kubani. Ngolo hlobo kuzawuba khona uxolo phakathi kwefemeli, kungaliwa ngezinto zelifa. Advocate, abantu ke ngoku abatshatileyo nisemtshatweni apha, ingaba umcimbi we-will lona iye ithini i-draw up yawo? Abantu abatshatileyo kuyaxhomekeka ngokwalo mtshato bawutshatileyo. Masithi kumzekelo wona mtshato ke uxhaphake kakhulu, okanye masithi ngamagama asemzini, laa nto kuthiwa yi-regime. Eyona regime ibalulekileyo yile kuthiwa ngu-in community of property, okanye mandithi not ebalulekileyo but exhaphakileyo yile kuthiwa ngu-in community of property. So masisebenzise yona ke, sithi ke nitshatile ke, ningutata nomama, nitshate u-in community of property. Ngokomthetho kumele into okokubana xa nisenza incwadi yelifa okanye i-will niyenze nobabini, nenze laa nto kuthiwa yi-joint estate, because kaloku i-estate yenu yi-joint estate, so funeka nenze laa nto kuthiwa yi-joint will nina, niyaqonda? So umama u-entitled to u-50% kule estate, utata naye u-entitled to 50%. So xa sisenza i-will funeka siyenze sobabini, sizokwazi nobana le joint estate yethu siyohlule kwi-will A1. So then ke ngoku kuzawucaca into yobana umntu ngamnye ufuna ukuyidispoza njani eyakhe i-estate. Well, ingabe ke ngoku, advocate, kulo nto yokufumaniseka uba ngaba abantu i-beneficiary endizifakileyo kule will, ingaba yinto efuneka into yokuba ngaba ziyazi uba ngaba yintoni endiyibhalileyo kulaa will ngondisaphilayo, kumele beyazile loo nto? Yes. Enkosi kakhulu, msasazi, ngalo mbuzo, ngomnye umbuzo obalulekileyo lewo. Into eyenzeka, msasazi, ayiye ikhuthazwe loo nto ngokwasemthethweni, ngento ethi iyazibanga ingxaki, ngoba omnye, umzekelo, oyi-beneficiary ofakiweyo kulaa will uyawuthi sawubona into okokubana, oh, utata uzawundishiya, umzekelo, ne-R1 million yonke, so aqonde ubana, okay, into emandiyenze utata mandimbulale ukwenzela uba ndikhawuleze ndiyifumane le R1 million ingekapheli. So ukuzama ke ku-avoid izinto ezinjalo, akufuneki ukuba ii-beneficiaries zibone into yobana kukho ntoni phaa kwi-will and ithini le will malunga nazo. Amaxesha amaninzi kufuneka i-will yenziwe bengekho, bangayazi noyazi for that matter uba ithini. Uzama ke into yobana kungenzeki izinto ezinjalo zoba kubulawane ngenxa yento ephaa kulaa will, because in any event ngokwasemthethweni uba kuthe kwafumaniseka into yoba. Ubulele umntu kuba ubusenzela into yobana ufumane, okanye noba ubungenzeli loo nto, ngokumbulala njena awukwazi uphinde ube uzawuxhamla kwelaa lifa lakhe, akukho nto uzawuyifumana noba iwili bisithi u-entitled to something. Wow. All right, imizuzu iyi-26 ibethile phaa intsimbi yeshumi, mphulaphula. Advocate, yintoni i-executor? I-executor, msasazi, ngumntu othi alawule, yes, ngumntu othi alawule ilifa eli lakho. Umzekelo, ngumntu omkhethayo usaphila uze umfake phaa kulaa ncwadi, kulaa will, utsho into yobana xa sendingasekho ndicela izibe ngubani ozawukwaba izinto zam okanye ilifa lam, abele abanye aba bazi-beneficiaries. Ngamanye amagama, nguye umntu ozawunikwa laa will xa sele ungasekho wena mntu, abe uyayifunda, afundele abanye, atsho into yobana ngokwale will ubani ufanele bafumane into ethile, ubani ufanele bafumane into ethile, aze ke ngoku ayenze ke ngoku the administrative side of things, ayenze asebenzisane no-Master of the High Court, esenzela into yobana aripote phana zonke iidotyhumenti ekufuneka zifayilishiwe, azifayilishe kwamaster. Lo mntu kuthiwa yi-executor ke lowo, because ilifa lomntu akuvele kufundwe nje idotyhumenti kuthiwe okay, wena kuthiwa uzawufumana into ethile, wena uzawufumana into ethile, kulungile ke, masizohluleni, thathe yakho, thathe yakho, thathe yakho. No, iprocess ikontrolwa nguMaster of the High Court. Kukho ii-forms ezithile efuneka zigcwaliswe, zisiwe kwaMaster of the High Court okanye e-Magistrate Court, ukwenzela into yobana kukwazi ukuba kufumaneke the relevant document, isertifiketi esitshoyo into yobana lo mntu uyi-executor, siyam-authoriza ukuze akwazi nokleyima nemali, uba khona imali ezithile zikamfi ezisendaweni ezithile, azikleyime ezo mali esebenzisa elaa gunya lobana uyi-executor. Ngolo hlobo ke uthi ke abe uhoye i-estate esebenzisana no-Master of the High Court okanye necourt leyo e-responsible for the size of i-estate. Lo mntu ke ngoku wena, advocate, uyakwazi okanye asixolanga singabantu abaxhamlayo apha kule will, siqonda uba ngaba asoneliseki nguye, uyakwazi utshintshwa simsuse? Enkosi kakhulu, msasazi, ngumbuzo omhle nalowo kakhulu. Kubalulekile uba abantu uba bayazi noba just because umntu ufakwe kwiwile, ithi loo nto soze phinde nikwazi ukumsusa laa mntu. Umzekelo, xa ningeneliseki yindlela enza ngayo izinto, okanye umzekelo engawenzi umsebenzi wakhe as an executor, ngoba khumbula nina nizi-beneficiaries, ngamanye amagama nixhomekeke kule executor, kulo mntu ukhethiweyo, unyuliweyo phaa kulaa will, into yobana nguye ozawulawula yonke into edibaniselene nale estate, nixhomekeke phaa kuye. So xa engawenzi umsebenzi wakhe, izawuchana loo nto ngento ethi izawuhamba kade i-estate, ziphethe ezinye izinto ziphela ningakhange nibe niyazifumana. So xa nibona into yobana akenzi ngendlela efanelekileyo, kumele into okokubana nibe kanti nizawuaplaya, umzekelo niaplayela kwamaster, nicele umaster into yobana makamsuse, okanye kuloo nkundla ibimkhuphele esaa certificate esimgunyazisayo as an executor, nicele into yobana makasuswe. So yinto eyenziwayo leyo, umsasazi. Uyakwazi into yobana xa ungeneliseki umsuse, but kufuneka ube nezizathu ezivakalayo. Well, ndizama ukuqonda ke ngoku ii-implications noba ziye zithini ke ngoku xa senikuloo process uba ngaba niyamsusa ngoku nifaka omnye, iye ihambe njani? Into eyenzeka, umsasazi, ngelishwa xa nithe namsusa, masithi umzekelo nimsusa sele kukudala iprocess le yokuwayindishwa kwe-estate iqhuba, umzekelo sekukleyinyiwe imali, sekwezininzi kulungiselelwa le nto, into yoba kukwazi uba nahlulelwe ngokweemfanelo zenu. Ngoku ufumanisa uba xa nimsusa lo mntu uneli gunya lolawula le estate, nizayiqalela iseqala le process ngento ethi kufuneka ngoku kuphinde kwakhethwa omnye umntu. And into ethanda ukwenzeka yile yokokubana nithi xa nithe nakhetha umntu omtsha, loo mntu omtsha kuzawufuneka enikwe. Isatifiketi esitsha esi kuzawufuneka esebenzise sona. Athi xa esithatha esisa ebhankini, umzekelo kulaa bhanki ekugcinwe kuyo zonke ezi mali zikamfi, kuthiwa yi-estate account, ufumanisa into yobana ibhanki izawukhalaza into yobana kutheni sesibona igama elitsha ngokwakho kanti besikade sinobani inguye okhontrola i-estate. So loo nto ufumanisa uba ngoku iza kwenza into yobana ibhanki iza, hayi ke, xa kukho igama elitsha make sithathe ixesha lethu nathi siphande into yoba lo mtsha ungene xa bekutheni, bekusenzekani phi, ukwenzela uba siqiniseke into yobana akukho mgunyathi wenzekayo kuyo yonke loo nto. So iba zii-challenges ezo okanye iba zii-implications ezo okanye ii-consequences zowudicayida utshintsha umntu okhethiweyo uba makalawule i-estate. Well, mandikunike, advocate, uconclude okanye ushwankathele yonke nje le ncoko besinayo kolu suku lwanamhlanje. Msasazi, okokuqala ndifuna ubulela kakhulu ngeli thuba lokokubana ndikwazi utyebisela abantu ngokubaluleka kwencwadi yelifa, laa nto kuthiwa yi-will. Ndiyayi-emphasiza le nto ithi kubalulekile umntu ngamnye, ngoba iyasokolisa le nto yobana umntu asishiye engacwangcisanga, engenzanga zicwangciso zifanelekileyo, ukwenzela into yobana ze singasokoli xa sele engekho. So ndiyayikhuthaza kakhulu loo nto, kakhulukazi abantu bakuthi ndiyayikhuthaza kakhulu, ngoba phaya emakhaya uyayifumanisa uba zinintsi iinto ezikhoyo, kukho imfuyo, kukho izindlu, kukho into ethile, kukho into ethile. Ngoku kuyaxatyanwa, kuxatyaniswa yinto yobana utata okanye umama khange azidine ngento ethi mandiyenze will ukwenzela uba xa ndingekhoyo aba bantwana okanye aba bantu ndizawubashiya bashiyeke besazi into yobana into ethile kumele iye kubani, ngoba ilizwi lomfi, kakhulukazi xa liye lathiwa reduce into writing in the form of i-will, liba kanti yonke into ihamba according to umnqweno kamfi. So yiyo loo nto kubalulekile into yobana singabantu bakuthi masiqiniseke into yobana iincwadi zamafa siyazenza. Ungayoyigcinisa nasebhankini, nasezibhankini bayazenza. Uyakwazi into yobana uyocela ibhanki ikwenzele, then bayigcine phayana, okanye mhlawumbi uye emagqwetheni, ucela amagqwetha akwenzele, utsho igqwetha lakho ubulithembile, uthi mayigcine phaa, okanye uyithathe ikopi uyigcine kweyakho indawo apho uzawuyifihla khona, apho ifemeli yakho izawukwazi ubana uthi xa sowungasekho ikwazi uyifumana. So enkosi kakhulu ke, mfundisi, kakhulu ngaloo topic leyo, yitopic ebalulekileyo. Well, enkosi kakhulu. Before uhambe, advocate, ukhona umphulaphula ongeleyo apha, uthi masithi umama wam okanye utata wam ndiyi-beneficiary kwi-will yakhe, basweleke ke ngoku, then I die too. Okay, basweleke, nam ndisweleke ke ngoku, ingekagqitywa ke iprocess ye-will leyo, into yokuba ngaba ndibe kanti ndenza ii-claims, yonke loo nto. Uyabuza, kuye kwenzeke ntoni ke ngoku kwinto enjalo, uba ngaba uthi usekwi-process usweleke nawe? Msasazi, ngumbuzo omhle kakhulu lowo. I must say, kubaluleke kakhulu lo mbuzo. Okokuqala, ngokwasemthethweni, xa kuye kwafumaniseka into yobana lo mntu uyi-beneficiary ebekufanele ubana uyafumana okanye uyabelwa akekho, so into eyaye yenzeke kuyaye kube kanti kuzawunikezwa olandelayo, either umntwana wakhe okanye umntwana womntwana wakhe xa engenamntana, umzekelo yena. So sekufumanisa uba, umzekelo, umntana wasweleka kuqala kunomzali, so yehla ngaloo line ngolo hlobo. Uba ndikho mna, kuzawuthatha umntana wam. Uba umntana wam unomntana but akasekho yena, kuzawuthatha umntana wakhe. So ihamba ngolo hlobo. Well, advocate, enkosi kakhulu ngexesha lakho, masibulele kakhulu, tatam. Nkosi, ndiyabulela kakhulu, msasazi. Nkosi. Right, enkosi kakhulu, masimbambe njalo ke advocate kwelaa cala linga.